nasu jannatul ma'wa. Lan tazula qadama 'abdin hatta yus'al 'an arba'in. Didin mapingkat supalo opisya katawan sa alungan amawri taman sa dirun dipakai sa supatiman apakai sa mga limo. Paganero na pakay siya. Paganero na pakay siya. Na'an syababihi fima ablah. Sukangudanian o andanian riyunot. Sukangudanian o andanian riyunot. Fulan, andang ka riyunot sukangudang ka. Bangkas yawiti sukanguday. Ati kehenay no kamalapan sa edad. Ni'matus syabab. Limwa kanguda na ipagisyanan sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala. Umani isa na ripara doon sa sundugyo. Ino mga day, si kami mamanguda ko tingka di kanggal makasi ko agama. Ipuno ko kanguda nga nami alo ko sa kaon. Na di nga di kanggal makasi ko agama. Antawa ka inilang kasuras ka. Inilang kasuras ka. Mala ini sirbis yung ka sa dunia. Nadami ni sirbis yung asli ko agama. Kepasangan tanu sa alungan namor. Kasamida supek kaisyo. Kaya pagi sira katano na alam. Itu mala isabut asakan ya Allah. Aya pagi sira katano na hakimun alim. Titu pangungukum amatao. Agitu su Allah subhanahu wa ta'ala. An syababika fima ablah. So pangudang ka wandang ka sa kanian riuno tatig wallah. Inu mga day sagyang ka na nakangudang ka. Andang ka riuno. Andam ya kalasupan naguntaman ka. Satus'alu anka yawmal qiyamah. Nasigur-sigurado na ipagisir ka sa hadapan wallah. Aina ablaita. Andang karyuno tagiyang kaya kang udang ka. Basi ko di ka madrasah. Antawa ka sa giyang kutwa di ka pelakata sa giyang kutwa haram. Antawa ka sa giyang kutwa kapapandengan ka sa giyang kutwa haram. Antawa ka sa giyang kutwa di ka pamakin ka sa giyang kutwa haram. Antawa ka sa giyang kutwa di ka gelebok sa haram. Ipagisyanan sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay sababi. Ingkay no pagisyan wallah sukanguda. Nakagiyaw padanan sa limu wallah. Na sumanga tao mga kangudan asi sa kaniyan miyalo ipundin ko manguda nataman din sa kianuksian na ayabudin na amyagan bakyan nakapagagama napakasirungon sa kaniyan ko sirung-sirung wallah yawma la dhilla illa dhillu sa giyang kutwa masadid na kasirungan inunta na subusu sirung-sirung wallahu subhanahu wa ta'ala. Nialo yan ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pedun agiyang kutwa sabun nasya fi ibadatillah kangudan ay puon ko kangudan yan naronon din miyalokas miyakatwa sa kaniyan nakapagagama mo din agalbakyan kapagagama mo amiyagalbakyan ipuon ko manguda sa kaniyan nataman din sa kialoksyan. Naipag-isya sa hadapan walagi ang kaya kang uda. Yali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ightanimil khamsa qabla khamsi. Pamakuting kasulima ko dapan kau mau lima. Nama apdu nagyang kutwa wa an syababika qabla haramik. Nasukang udang ka penkaluk. Pamakuting ka sukang udang ka penkaluk. Nantunay kadua pa kay wallahu subhanahu wa ta'ala sa salungan na mauri. An umri fima afnah nasu idedian o andanian inaposu idedian andang kay naposu idedka andang kay naposu idedka ipagisyanan wallah ino mga day andang kay naposu idedka nasu janna